Siapa di sini yang kalau misalkan habis mandi dan rambutnya itu masih basah dan ingin menggunakan helm, dan itu bikin bau ya ke helm itu, dan kalian mengeringin rambutnya masih menggunakan kipas angin seperti ini dan itu akan lama sekali ya. Nah, di sini kalian wajib banget menggunakan hair dryer dari Philips ini ya. Di sini sudah 400 watt tuh. Di sini kalian tinggal colokin. Dari sini ada dua mode, ada yang mode slow seperti ini, ada yang mode lebih panas ya. Kita coba langsung saja. Nah, ini kalian cukup gini-gini ya. Ini sudah kering ya untuk si rambut kita menggunakan hair dryer ini. Ya buat kalian yang mau hair dryer untuk pengering rambut seperti ini, kalian bisa cek saja di pojok kiri bawah video ini di sini ya. Kalian tinggal langsung cek saja, langsung check out ya untuk pengering rambut kalian.